Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ajjhattako dhammo ajjhattakossa dhammassa āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakāhārā ajjhattakānaṃ katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Ajjhattako dhammo bahiddhassa dhammassa āharapaccayena paccayo. Ajjhattakāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ bahiddhānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ ajjhattakānañca bahiddhānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo bahiddhassa dhammassa āharapaccayena paccayo. Bahiddhāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne bahiddho kabaḷīkārāhārā bahiddhassa kāyassa āharapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo ajjhattakossa dhammassa āharapaccayena paccayo. Bahiddhāhārā cetasa āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne bahiddhāhārā cetasa ajjhattakānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Bahiddho kabaḷīkārāhārā ajjhattakossa kāyassa āharapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo ajjhattakossa ca bahiddhassa ca dhammassa āharapaccayena paccayo. Bahiddhāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne bahiddhāhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca ajjhattakānañca bahiddhānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Bahiddho kabaḷīkārāhārā ajjhattakossa ca bahiddhassa ca kāyassa āharapaccayena paccayo. Ajjhattako ca bahiddho ca dhammā ajjhattakossa dhammassa āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakobahiddhā ca āhārā ajjhattakānaṃ katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Ajjhattako ca bahiddho ca dhammā bahiddhassa dhammassa āharapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca bahiddhā ca āhārā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakā ca bahiddhā ca āhārā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ bahiddhānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Ajjhattako ca bahiddho ca dhammā ajjhattakossa ca bahiddhassa ca dhammassa āharapaccayena paccayo. Vatacaṇḍaggāne ajjhattakā ca bahiddhā ca āhārā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ ajjhattakānañca bahiddhānañca katattārūpānaṃ āharapaccayena paccayo. Ajjhattakā dhammā, ajjhattakassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattakā indriye ajjhattakānaṃ ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa va kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā dhammā, bahiddhassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattakā indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa ghatatānaṃ khandhānaṃ, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa ghatatānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā dhammā, ajjhattakassa ca bahiddhassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattakā indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ajjhattakānañca bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ va, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa sampayuttakānañca khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo bahiddhassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Bāhire indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe bāhire indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ bāhirānaṃ ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo ajjhattakassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Bāhire indriye cittassa indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe bāhire indriye cittassa ajjhattakānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ajjhattakānaṃ ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Bahiddho dhammo ajjhatakassa ca bahiddhassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Bāhire indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe bāhire indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittassa ca ajjhattakānañca bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ajjhattakānañca bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca bahirā ca dhammā ajjhattakassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattakā ca bāhirā ca indriye ajjhattakānaṃ ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyañca upekkhindriyañca cakkhuviññāṇassa indriyapaccayena paccayo va, kāyindriyañca cakkhundriyañca va, kāyindriyañca cakkhundriyañca kāyaviññāṇassa indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca bahirā ca dhammā bahiddhassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca bāhirā ca indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe ajjhattakā ca bāhirā ca indriye sampayuttakānaṃ khandhānaṃ bāhirānañca ghatatarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyañca upekkhindriyañca cakkhuviññāṇassa ketaṃ khandhānaṃ indriyapaccayanā paccayo pa. Kāyindriyañca cakkhundriyañca pa. Kāyindriyañca cakkhundriyañca kāyaviññāṇassa ketaṃ khandhānaṃ indriyapaccayanā paccayo. Ajjhattakā ca bahirā ca dhammā, ajjhattakassa ca bahirassa ca dhammassa indriyapaccayanā paccayo. Vuttachandogāni ajjhattakā ca bahirā ca indriyasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ ajjhattakānañca bahirānañca katattārūpānaṃ indriyapaccayanā paccayo. Cakkhundriyañca upekkhindriyañca cakkhuviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ indriyapaccayanā paccayo kāyindriyañca pa. Bahiro dhammo bahirassa dhammassa jhānapaccayanā paccayo taṇhā, maggapaccayanā paccayo taṇhā, saṃyottapaccayanā paccayo pañca. Ajjhattako dhammo ajjhattakassa dhammassa vippayuttapaccayanā paccayo sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ sacchetaṃvuttachandogāni cittaṃ ajjhattakānaṃ katattārūpānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo paricchetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayanā paccayo pacchacchetaṃ. Ajjhattakā khandhā paricchedasaṃyamassa ajjhattakassa kāyassa vippayuttapaccayanā paccayo. Ajjhattako dhammo bahirassa dhammassa vippayuttapaccayanā paccayo sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ sacchetaṃ. Ajjhattakā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo vuttachandogāni pa. Paricchetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ketaṃ khandhānaṃ pa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ketaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo pacchacchetaṃ. Ajjhattakā khandhā paricchedasaṃyamassa bahirassa kāyassa vippayuttapaccayanā paccayo. Ajjhattako dhammo ajjhattakassa ca bahirassa ca dhammassa vippayuttapaccayanā paccayo sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ sacchetaṃ vuttachandogāni. Ajjhattakā khandhā ajjhattakānañca bahirānañca katattārūpānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo paricchetaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ pa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo pacchacchetaṃ. Ajjhattakā khandhā paricchedasaṃyamassa ajjhattakassa ca bahirassa ca kāyassa vippayuttapaccayanā paccayo. Bahiro dhammo bahirassa dhammassa vippayuttapaccayanā paccayo sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ sacchetaṃ. Bahirā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo vuttachandogāni pa. Khandhā vatthussa vippayuttapaccayanā paccayo vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo paricchetaṃ vatthubahirānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo pacchacchetaṃ. Bahirā khandhā paricchedasaṃyamassa bahirassa kāyassa vippayuttapaccayanā paccayo. Bahiro dhammo ajjhattakassa dhammassa vippayuttapaccayanā paccayo sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ sacchetaṃ vuttachandogāni. Bahirā khandhā ajjhattakānaṃ katattārūpānaṃ vippayuttapaccayanā paccayo vuttachandogāni. Vatthucittassa vippayuttapaccayanā paccayo paricchetaṃ vatthucittassa vippayuttapaccayanā paccayo Pacchācetaṃ vippahitakhandhe paurejito sañño ca ajjhattako ca kāyo ca vippayuttapaccayabhoccayo. Pahīno dhammo ajjhattako ca ca pahīno ca ca dhammo ca vippayuttapaccayabhoccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ ajjhattako ca pahīno ca dhammā ajjhattako ca dhammo ca vippayuttapaccayabhoccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ sacetaṃ chandagghāni ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā ajjhattakānaṃ katatarūpānaṃ vippayuttapaccayabhoccayo. Pacchācetaṃ pacchācetappā ajjhattako ca pahīno ca dhammā pahīno ca dhammo ca vippayuttapaccayabhoccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ ajjhattako ca pahīno ca dhammā ajjhattako ca ca pahīno ca ca dhammo ca vippayuttapaccayabhoccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ sacetaṃ chandagghāni ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā pā. Ajjhattako dhammo ajjhattako ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ sacetaṃ chandagghāni vantaṃ ajjhattakānaṃ katatarūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Paurejitaṃ cakkhaṃ pakāyaṃ aniccetappā pacchācetaṃ. Ajjhattako dhammo pahīno ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ sacetaṃ sacetā ajjhattakā khandhā saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Ajjhattako dhammo ajjhattako ca ca pahīno ca ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ pahīno dhammo pahīno ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Pahīno dhammo ajjhattako ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Pahīno dhammo ajjhattako ca ca pahīno ca ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Ajjhattako ca pahīno ca dhammā ajjhattako ca dhammo ca atthipaccayanapaccayo. Sacetaṃ paurejitaṃ pacchācetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacetā cakkhuviññāṇasaṅkhātā khandhā ca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa atthipaccayanapaccayo pā. Kāyaviññāṇasaṅkhātā khandhā ca pā chandagghāni ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā ajjhattakānaṃ katatarūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Paurejitaṃ cakkhāyatanañca vatthu ca cittassa atthipaccayanapaccayo pā. Kāyāyatanañca vatthu ca cittassa atthipaccayanapaccayo. Rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa pā. Phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa atthipaccayanapaccayo. Pacchācetā ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā paurejitasañño ca ajjhattako ca kāyassa atthipaccayanapaccayo. Pacchācetā ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā kabaḷīkārāharasañño ca ajjhattako ca kāyassa atthipaccayanapaccayo. Pacchācetā ajjhattakā ca pahīnā ca khandhā rūpajīvitindriyañca ajjhattakānaṃ katatarūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā, pahīnassa dhammassa adhipatena paccayo. Sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacchetaṃ cakkhuviññāṇasacchetaṃ ekaṃ gandho ca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇañca dvinnaṃ gandhānaṃ adhipatena paccayo pā. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā, ajjhattakassa ca pahīnassa ca dhammassa adhipatena paccayo. Sacchetaṃ paricchetaṃ pacchacchetaṃ haraṃ indriyaṃ. Sacchetaṃ cakkhuviññāṇasacchetaṃ ekaṃ gandho ca cakkhāyatanañca dvinnaṃ gandhānaṃ cakkhuviññāṇassa ca adhipatena paccayo. Natthipatena paccayo, vigatapatena paccayo, vigatapatena paccayo. Hetaṃ yetvāna ārammaṇena vā devatāyena vā anantarena vā samanantarena vā saccutena vā aññamaññe pañcanissayena vā upanissayena vā paricchedena vā pacchacchedena vā sevanena vā kammetvāna vipākena vā āhārena vā indriyena vā channetvāna maggetvāna sampayutte pañca vippayuttena vā atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Ajjhattakā dhammā ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Ajjhattakā dhammā pahīnassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Ajjhattakā dhammā ajjhattakassa ca pahīnassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Pahīno dhammo pahīnassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Pahīno dhammo ajjhattakassa ca pahīnassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā ajjhattakassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca pahīnā ca dhammā pahīnassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Ajjhattakā ca bahirā ca dhammā, ajjhattakassa ca bahirassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricchedapaccayena paccayo, pacchacchedapaccayena paccayo. Na hetavyena vā nārammaṇena vā no vigatena vā hetapaccayena ārammaṇetano na adhipatiyetano na anantaretano na samanantaretano na aññamaññetano na upanissayetano na sampayuttetano na vippayuttetano no natthiyetano no vigatetano. Na hetapaccayena ārammaṇena vā adhipatiyena vā vā vigatena vā ajjhattakārtukaṃ niṭṭhitaṃ. Uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato hetupaccaye vadassandhakkhaṇe vadhammati ca no uppādakhandhe no uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato hetupaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭhavī khandhe vā vadassandhakkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe no uppāde ca katattā rūpaṃ vā dve khandhe vā ekaṃ mahābhūtaṃ vā dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. No uppādadhammamati ca uppādadhammo paccato hetupaccaye no uppāde khandhe paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vadassandhakkhaṇe vā mahābhūte paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. No uppādadhammamati ca uppāde ca no uppāde ca dhammā paccanto hetupaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe uppāde ca no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vā dve khandhe vā vadassandhakkhaṇe vā. Uppāde ca no uppāde ca dhammamati ca no uppādadhammo paccato hetupaccaye vadassandhakkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhe dve khandhe ca vā. Uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato ārammaṇapaccaye vadassandhakkhaṇe vadhammati ca no uppāde khandhe no uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato ārammaṇapaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe vā dve khandhe vā vadassandhakkhaṇe vā. Uppāde ca no uppāde ca dhammamati ca no uppādadhammo paccato ārammaṇapaccaye vadassandhakkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhe vā dve khandhe ca vā. No uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato adhipatapaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vā dve khandhe vā. No uppādadhammamati ca uppādadhammo paccato adhipatapaccaye no uppāde khandhe paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ mahābhūte paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. No uppādadhammamati ca uppāde ca no uppāde ca dhammā uppajjanto adhipatapaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe uppāde ca no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vā dve khandhe vā anantarapaccayetano samanantarapaccayetano sacchetapaccaye pañca. Uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato aññamaññapaccaye vadassandhakkhaṇe vadhammati ca no uppāde khandhe no uppādadhammamati ca no uppādadhammo paccato aññamaññapaccaye no uppāde ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe vā dve khandhe vā vadassandhakkhaṇe vā. Ekaṃ mahābhūtaṃ saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā no uppādedhamma paṭicca uppādedhammo paccato aññamaññapaccaye patha sandhikkhaṇe no uppāde khandhe paṭicca vatthu no uppādedhamma paṭicca uppāde ca no uppāde ca dhammā paccanto aññamaññapaccaye patha sandhikkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe vatthu ca pa dve khandhe pa uppāde ca no uppāde ca dhammā paṭicca no uppādedhammo paccato aññamaññapaccaye patha sandhikkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhe pa dve khandhe ca pa. Hetaye pañcārammaṇe taṇhā, adhipataye taṇhā, anantare taṇhā, samanantare taṇhā, saccete pañca, aññamaññe pañca, nissaye pañca, upanissaye taṇhā, paricchede ekaṃ, cīvane ekaṃ, kamme pañca, vipāke pañca, sampayutte taṇhā, vippayutte pañca, atthiyye pañca, natthiyye taṇhā, vigate taṇhā, vigate pañca. Uppādedhamma paṭicca no uppādedhammo paccato na hetaupaccaye hetauka patha sandhikkhaṇe vatthaṃ paṭicca no uppāde khandhe no uppādedhamma paṭicca no uppādedhammo paccato na hetaupaccaye hetaukaṃ no uppāde ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pa dve khandhe pa hetauka patha sandhikkhaṇe pa. Ekaṃ mahābhūtaṃ saññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā pa dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatā uddhaccasahagato mohaṃ no uppādedhamma paṭicca uppādedhammo paccato na hetaupaccaye hetauke no uppāde khandhe paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ hetauka patha sandhikkhaṇe pa mahābhūte paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kaṭattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ pa no uppādedhamma paṭicca uppāde ca no uppāde ca dhammā paccanto na hetaupaccaye hetaukaṃ no uppāde ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe uppāde ca no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ pa dve khandhe pa hetauka patha sandhikkhaṇe pa. Uppāde ca no uppāde ca dhammā paṭicca no uppādedhammo paccato na hetaupaccaye hetauka patha sandhikkhaṇe no uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhe pa dve khandhe ca pa no uppādedhamma paṭicca no uppādedhammo paccato na ārammaṇapaccaye no uppāde khandhe paṭicca no uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ patha sandhikkhaṇe pa. Ekaṃ mahābhūtaṃ pa dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā no uppādedhamma paṭicca uppādedhammo paccato na ārammaṇapaccaye no uppāde khandhe paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ patha sandhikkhaṇe pa mahābhūte paṭicca uppāde cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ no uppādedhamma paṭicca uppāde ca no uppāde ca dhammā paccanto na ārammaṇapaccaye no uppāde khandhe paṭicca uppāde ca no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ patha sandhikkhaṇe pa na adhipataye pañca na anantarapaccaye taṇhā pa na upanissayapaccaye pañca na paricchedapaccaye pañca na pacchācchedapaccaye pañca na cīvanapaccaye pañca. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na kammapaccaye, no uppāde khandhapāde ca, sampayuttakacetana. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, dvemahābhūtapāde ca, dvemahābhūtā. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde dhammapaccayo, na kammapaccaye. Pahīne āharasamuṭṭhāne, utaṃ samuṭṭhāne, mahābhūtapāde ca, uppāde rūpaṃ. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde ca no uppāde ca dhammapaccayo, na kammapaccaye. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, ekaṃ mahābhūtampāde ca, dvayo mahābhūtā, uppāde ca rūpaṃ, dvemahābhūtepā. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na vipākapaccaye. No uppāde ekaṃ khandhampāde ca, dvayo khandhe, no uppāde ca cittasamuṭṭhānaṃ, rūpaṃ dve khandhepā, ekaṃ mahābhūtampā. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na āhārapaccaye. Pahīnaṃ utaṃ samuṭṭhānaṃ, saññāsatthānaṃ, ekaṃ mahābhūtampā, dve mahābhūtepāde ca, dve mahābhūtā. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde dhammapaccayo, na āhārapaccaye. Pahīnaṃ utaṃ samuṭṭhānaṃ, saññāsatthānaṃ, mahābhūtepāde ca, uppāde rūpaṃ. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde ca no uppāde ca dhammapaccayo, na āhārapaccaye. Pahīnaṃ utaṃ samuṭṭhānaṃ, saññāsatthānaṃ, ekaṃ mahābhūtampāde ca, dvayo mahābhūtā, uppāde ca rūpaṃ, dve mahābhūtepā. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na indriyapaccaye. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, ekaṃ mahābhūtampā. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde dhammapaccayo, na indriyapaccaye. Pahīne āharasamuṭṭhāne, utaṃ samuṭṭhāne, mahābhūtepāde ca, uppāde rūpaṃ. Asaññāsatthānaṃ, mahābhūtepāde ca, rūpajīvitindriyaṃ. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde ca no uppāde ca dhammapaccayo, na indriyapaccaye. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, ekaṃ mahābhūtampā. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na jhānapaccaye. Pañca viññāṇasahagataṃ, ekaṃ khandhampāde ca, dvayo khandhepā, dve khandhepā. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, saññāsatthānaṃ, dve mahābhūtepāde ca, dve mahābhūtā. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde dhammapaccayo, na jhānapaccaye. Pahīne āharasamuṭṭhāne, utaṃ samuṭṭhāne, asaññāsatthānaṃ, mahābhūtepāde ca, uppāde katattārūpaṃ. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde ca no uppāde ca dhammapaccayo, na jhānapaccaye. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, asaññāsatthānaṃ, ekaṃ mahābhūtampāde ca, dvayo mahābhūtapā, dve mahābhūtepā, mahābhūtepāde ca, uppāde rūpaṃ, katattārūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na maggapaccaye, pañca, na sampayuttapaccaye, 12. No uppāde dhammaupāde ca, no uppāde dhammapaccayo, na vippayuttapaccaye. Arūpe no uppāde, ekaṃ khandhampāde ca, dvayo khandhepā, dve khandhepā. Pahīnaṃ āharasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, saññāsatthānaṃ, ekaṃ mahābhūtampā. No uppāde dhammaupāde ca, uppāde dhammapaccayo, na vippayuttapaccaye. Pahīne āharasamuṭṭhāne, utaṃ samuṭṭhāne, asaññāsatthānaṃ, mahābhūtepāde ca, uppāde katattārūpaṃ, uppāde rūpaṃ. No uppāde dhammaupādi ca, uppāde ca anuppāde ca dhammapaccayanto na vippayuttapaccaye. Bahirā harasamuṭṭhānaṃ uttā samuṭṭhānaṃ. Ekaṃ mahābhūtamuddicca dvayo mahābhūtā uppāde ca rūpaṃ vā. Dve mahābhūte uddicca dve mahābhūtā uppāde ca rūpaṃ. Asaññasatānaṃ ekaṃ mahābhūtamuddicca dvayo mahābhūtā katatā ca rūpaṃ uppāde rūpaṃ vā. Dve mahābhūte uddicca dve mahābhūtā katatā ca rūpaṃ uppāde rūpaṃ. No natthipaccaye, no vigatapaccaye. Na hetavye pañca nārammaṇe ṭhāne, na dvitiyye pañca nānantare ṭhāne, na samanantare ṭhāne, na aññamaññe ṭhāne, na upanissaye ṭhāne, na paricchede pañca, na pacchājjhede pañca, na cevane pañca, na kamme ṭhāne, na vipāke ṭhāne, na āhāre ṭhāne, na indriye ṭhāne, na chene ṭhāne, na magge pañca, na saṃyutte ṭhāne, na vippayutte ṭhāne, no natthiye ṭhāne, no vigate ṭhāne. Hetupaccaye nārammaṇe ṭhāne, na dvitiyye pañca vā, na kamme ekaṃ, na vipāke ṭhāne vā, na saṃyutte ṭhāne, na vippayutte ekaṃ, no natthiye ṭhāne, no vigate ṭhāne. Na hetupaccaye ārammaṇe ṭhāne, anantare ṭhāne, samanantare ṭhāne, sacchete pañca, aññamaññe pañca, nissaye pañca, upanissaye ṭhāne, paricchede ekaṃ, cevane ekaṃ vā, magge ekaṃ vā, vigate pañca. Uppāde dhammaṃ paccaye, no uppāde dhammo paccayato hetupaccaye. Vatthuppaccaye, no uppāde khandhe vato sandhikkhaṇe vā. No uppāde dhammaṃ paccaye, no uppāde dhammo paccayato hetupaccaye ṭhāne. Uppāde ca anuppāde ca dhammaṃ paccaye, no uppāde dhammo paccayato hetupaccaye. No uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayo khandhe vā dve khandhe ca vā vato sandhikkhaṇe vā. Uppāde dhammaṃ paccaye, no uppāde dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhāyatanaṃ paccaye, cakkhuviññāṇaṃ vā, kāyāyatanaṃ paccaye, kāyaviññāṇaṃ. Vatthupaccaye, no uppāde khandhe vato sandhikkhaṇe vā. No uppāde dhammaṃ paccaye, no uppāde dhammo paccayato ārammaṇapaccaye ekaṃ. Uppāde dhammañca no uppāde dhammañca paccaye, no uppāde dhammo paccayato ārammaṇapaccaye. Cakkhuviññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccaye, dvayo khandhe vā dve khandhe ca vā kāyaviññāṇasaṅkhātaṃ vā. No uppāde ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayo khandhe vā dve khandhe ca vā vato sandhikkhaṇe vā. Hetavye pañca ārammaṇe ṭhāne, dvitiyye pañca anantare ṭhāne, samanantare ṭhāne, sacchete pañca, aññamaññe pañca, nissaye pañca, upanissaye ṭhāne, paricchede ṭhāne, cevane ṭhāne, kamme pañca vā vigate pañca. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ພະເຈົ້າ ຈັນປອນ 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 ລະເອົາ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ພະເຈົ້າ ຈັນປອນ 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 ລະເອົາ Sādhu, sādhu, sādhu. ၽၵဝ်သေႃးဝုတ်ႈ ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်း ၸၼ်ပွၼ်းတႃႇဢဝ်။ Sādhu, sādhu, sādhu ၼႃႇ။